No, kan out nian bola tadi. Oh, ya Allah. Dak kena, Bang.